Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Enes. Ben Zeynep. Şimdi sizlerle LFS'de nasıl araba indirilir onu göstereceğiz. Birlikte dedik. Aynen. Arkadaşlar buna tıklıyoruz. Ben bunu seçtim. Ama arkadaşlar size hemen göstereyim ben. Arkadaşlar LFS mod Türkiye'ye tıklıyoruz. Ne oldu be? Arkadaşlar yanlışa tıkladık. LFS mod Türkiye arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Arkadaşlar zaten ben altta linkini atacağım. Arkadaşlar hemen burada istediğiniz arabayı seçin. Honda'yı seçmiştim ben. Arkadaşlar seçtik. Ben seçtim. Sonra arkadaşlar bir dakika hemen göstereyim bir daha. Arkadaşlar bir tane daha göstereyim. Mod Türkiye. Arkadaşlar şöyle hemen göstereyim. Arkadaşlar nasıl olacağını göstereyim. Arkadaşlar hemen bu doğuğunda tıklıyorsunuz. Sonra şurada hemen geç yazacak arkadaşlar. Şurada. Ay. Yanlışlıkla. Arkadaşlar. Bakın geç yazacak. Geçe tıklıyorsunuz. Ve açılıyor arkadaşlar. 7 saniye 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet arkadaşlar indir yazıyor gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi indir yazıyor. Hemen tıklıyoruz indire. Ne oldu ya? Arkadaşlar evet. Şimdi iniyor. İndire tıkladık şimdi. Arkadaşlar indiği zaman ben hemen devam edeceğim. Evet arkadaşlar devam edelim. Şimdi arkadaşlar çok basit arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şuna sağ tık arkadaşlar. Şuna LFS'nin üstüne sağ tık yapıp dosya konumunu aç'a tıklıyoruz. Açtıktan sonra buradaki dataya tıklıyoruz. Buradan DDS'ye tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan da DDS'ye tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra bir tanesinin üstüne sağ tık yapıp seç al yapıyoruz. Sonra buraya koyuyoruz arkadaşlar. Sonra hemen ve sonra buradan da geri çıkıyor arkadaşlar. Artık bitti orada işimiz. Buradan da V'ye tıklıyoruz. Sonra buradaki bunu alıyoruz ve buraya atıyoruz. Hedefteki dosyayı değiştire tıklıyoruz. Ve işlemimiz bitti arkadaşlar. Şimdi girelim LFS'mize. Güzel güzel arabamızla oynayalım, yanlayalım, gezelim. Evet arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi tek kişilik oyuna tıklıyorsunuz. Ve arabamız geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hemen gezelim. Ama rengi yok arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Rengi hiç yok ki bunun. Beyaz. Biz yaparız. Arkadaşlar göstereyim hemen renginde. Bir şeydir. Garaj. Tamam. Yalnız lastikleri süslüymüş bayağı. Renkleri. Yokuşar rengi de. Ay. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Egzos'u da göstereyim hemen size. Oy. Arkadaşlar köpük gibi arabamız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Shift ve A'ya tıklıyoruz. Arkadaşlar ilk dördünü full sola kaydırıyoruz. İlk dördünü. Sonra ötekileri de full sağa. Arkadaşlar arabamız atmosferik arkadaşlar konuşamadım. Atmosferik Honda olsun diye yani atmosferik araba olsun yani. Arkadaşlar biraz tur yapalım bu arabamızla.
Oy. Arkadaşlar bu arada arabanın hataları olabilir ama olsun. Arkadaşlar benim kornam böyle. Size hemen korna şeyini de göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle. Benim böyle Shift ve H'ye basıyoruz arkadaşlar. Sonra bir daha basıyoruz. Bir daha basalım. Bir tane daha basalım. Bir tane daha basalım. Evet arkadaşlar bu kadar. Arkadaşlar bir hemen pite gidelim ve sonlandıralım videomuzu. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın. Ve beğenip abone olun.